Sané sampun durus ikhlas aturang ayah, aturang bakti ring Ida Betara sesuunan. Sané sampun durus ikhlas aturang bakti ayah, aturang cihna samatra, wénten ajengan. Aturang bakti ring Ida Betara, dumugi sareng sami puniki. Boleh, boleh. Iya, jangan. Kapal, kapal, becek kapal. Alon, alon, kapal, kapal. Iya, kapal bisa di atas, kapal, kapal, awas, awas, awas. Teman matur. Sik, sik, tena, sik, tena. Ring pamedek sané wénten ring ajeng sesuunan. Dué ring Jepana utawi tapak-tapak Ida Betara makasami. Dayang, Diksa Dungun. Tapak Ida mriki, tempatné mriki nika wau raris kena bakti. Ini upacara-upacara dua sama tiga, mangan ngangin, nganginan. Mriki. Nunas puniki, ring pengayah sané mendak Ida. Sareng kalih ring genah kudané. Raris kudané olih Ida. Ibu déwék. Selem ikuhnyané. Sang Hyang Agni, téjan Ida Sang Garuda, nembak ing akasa. Inggih, tedun. Nglantur pamuspan dué masarana antuk sekar catur warna. Pacang muspang catur ring Ida Betara Catur Déwata. Malih pisan atur keling titiang ring Om YouTube ya, hot video.